La ruta me ha gustado mucho porque está muy bonita. Es puro de ascender nomás, es alto. Está muy alto. Allá anda el Oscarito, que es como una liebre. ¡Pum! Está mal, no se cansa nada. Así que anda haciendo otras tomas ahí. Ahí va mi compadre Marcelo también. Y vamos siguiendo la ruta. Está muy bonita la ruta. Los senderos muy bonitos.